Bible sim anom chan le, maicham handoh ding chen min pang ding, chule thupi pang ding, chule te pang ding, mama, mi tau de, chai mi tau. Abang chu kan ni jing. Na mi ngailutna le na mi khohsahna hi nei chan chun Pakai tuni. Iti phat tah jong, tah jong Pakai. Hiche ka sopite insung jong. Dama na koi a, in kot kha lou a, damsel a in kot kha ho, in jong hana um jeh in Pakai. Amasa na koma kipa thu ka sei ahi. Hiti chun hung jing ka Pathen. Hon lhomsa hi mana hi jong na, na ngailutna, na mi khotona hi, nei chan u chun, tun hang le. Mission lamkai te ho, nupui nei dan a, insung chu, som man. Alen chan gei, ni te, phat te ho, hung thei a, houbung te ho, bonchauva, boina imacha lou hela, kon tu, sela, um chan se, phat amu te ho, i thei kit ta ding, masa pen pen in, Pa Pathen chu, hung vah na le, hung pi chu, masa ding he. Amen. Chomcha hin ti ko ding hin tin, Pathen thu hi nga hin. Hia konin imacha sei be ding, hal na hat be ding, an konin, Pathen thu hin ke an sim lo wa, chang ka chang sei ding hin. Ama ko cha ko si, cha na ko ko, oh, so ta si ding, chomcha, Pathen thu hin sim lo diu. Chomcha ke in sei ding hin tin, ayo ke na ki kan ha le, thei ki lo lo diu ya na. Chan in, chan lo lo ben to to, oh, ni ti lo ni diu na, ti ki lo lo ya ti ben chan lo ben to to, oh. Chuta ko ko ma ngai cha na, na kan le hin tin. Pa min, san, in son man ki ti he. Le mo, houbung ani ki masang pe, ke ke na hi le asok tai. Soma sana hi ta in, san man hi, le mo, in ka in ni ani kichen lai a ka in hi. San man ti chun Isaiah in, chang 23. 22, chomcha ya ni sa ni la si. Thupi chu, namelmate lungset ding. Simdoh tate chang 2 chan chu. 43, nahing nakhom ngailu lang chule namelmate ho bol un, tia kasei chu naja tauve. 44, ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi. Namelmate ngailu uvin, chule nabolse teu dingin taovin. Chutile bou vana napau chate hi ijin nate, Pathen thu hi isim lou ho jouse a dingin athu athah in Pathen in ipi tahen. Hichun tuni Masapen a, kum 2021na, Mission Month iman na diuva Pathen henga panpina nei thum ho Pathen in itaona te ho isanpeh uvin. Tuni ani ni chan ho damsel a ipi uva Pau Pathen ahi in, Pathen chunga kipa thu kahin sei masapen in. Jongle ani na in, hitabanga pan hinla, hinlam phai, Mission Department ho jouse a, ana pang ngai thei le uvin. Nung khat le thakhat taipan na hinla uvin. Chubana, houbung pi te ho jouse jong, lam phai te ho jouse kasam uvin. Hiti chun kum chu tei tuni le thah phat na jong, chulai mun a, mission pi te ho, lhagao lama hung ve ho, ahilou le, lhagao lama hung support pi ho hi, hung khom ho, houbung pi te ho jouse le, lam phai ho jouse chunga, Pakai Jesu Christa min in chung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Nupa, Siampu, in le chate ho a dinga, ka tuna le ka taona te ho, chate ho, tu dinga kilom lou, nanga dinga lungdam le sang ding ta, ka tuna te ho nangma nei sanpeh uva. Tuni lha a na, chulai Mission Month kan man na te ni ka kona, don ding te ho an guna chungchang nangma in. Don phai jouse a dinga, don phai na hi a, don lou na hi a. Kingailutna kilungsetna hi a. Ka tuna le ka taona te ho jouse a nangma in, don ding sela nangma nei sanpeh kit ding kine ma. Ahung lhung kit ding, jing le lha program ko, nang se a ko mu kit ta se, nang ma, pat se ding ti ding tia. Ka tuna le ka taona te ho, ka thum kha na te ho, boncha, tia na hi chonset le thina ka ding tai ta, sem le tai. Jesu Christa min in. Amen. Bye bye.